kesempatan hari. Nama saya Vinod dari Scania Malaysia. Saya Application Engineer Scania Southeast Asia lah actually. So hari ini kita akan buat beberapa model. Kita akan review sikit beberapa model. I akan explain technical dia. And kita akan start dengan R620 A6x4 NZ. So yang ni R-Cap, dia datang dengan Euro 5. So dia first Scania Euro 5 daripada Malaysia. And Euro 5 ni dia punya horsepower 620 horsepower. And model ni biasa kita pakai untuk multi axle punya trailer. So dekat belakang dia akan pasang multi axle. And then you can see memang tak ada fifth wheel lah model ni sebab dia pakai multi axle dekat belakang. Apa yang special ni, one thing dia punya capacity. Capacity dia boleh tarik dekat Malaysia yang brand new untuk limit dia paling tinggi 250 tons. Scania boleh tarik total dia. So setakat ni gearbox pun yang dia guna adalah OptiCruise. OptiCruise tu AMT lah, automated manual lah. Dia pakai OptiCruise. Yang ni OptiCruise dia boleh tahan. Biasa kalau multi axle dia akan pakai auto gearbox, fully automatic. Sebab yang biasa automatic saja boleh tahan. AMT dia akan susah sikit. Tapi untuk ni dia dah redesign sampai maximum about 300 ton dia boleh tarik dia punya gearbox. So kita limit dekat 250 lah untuk customer. Tapi untuk customer memang cukup lah. Sebab biasa dia orang boleh register dekat JPJ pun biasa sometimes up to 150, 200 saja. So dekat Malaysia Scania saja yang first kita buat 250 ton lah. Dia ada weight certificate dia lah, permit dia. So bukan senang nak dapat dia punya weight. Biasa dia akan limit. So untuk model ni kita dah boleh dapat sampai 250 lah, 250 ton. Memang besar lah. So basically tangki minyak dia ada dua side. Dekat kiri dia ada 500 liter dengan dekat kanan dia ada 350 liter lah. And dia punya consumption pun okay depending sebab kita tarik benda yang banyak berat. And dia punya gear ratio dia. Yang ni untuk tarik weight macam tu dia punya gear ratio dia tinggi 7.18. So gear ratio ni dia punya speed sampai 50 sajalah kita akan limit. Sebab memang dia tarik berat, dia nak pick up. So dia boleh sampai 50 and then from there dia akan stagnant lah. Dia akan tarik. So memang dia ada limited jugalah. So biasa dekat sini dia akan pakai dia punya linkage lah. Dia akan ada macam instead of fifth wheel dia akan ada dia punya draw beam. Dia panggil draw beam yang ni boleh connect dengan multi axle. So sini kita tak ada tapi biasa dia akan pasang dekat sini lah. Memang biasa. And then kita punya frame pun tahan untuk tarik 250 ton. Kebanyakan kita memang double. Scania memang double. Kalau yang rigid truck mungkin dia tak double lah. Rigid truck dia akan individual. Tapi yang untuk multi axle dengan yang biasa prime mover dia memang kena double lah. Okay, so anyway truck ni dia pakai 315 punya tayar dekat belakang, 385 punya tayar dekat depan lah. Kita guna Continental biasa. Yang ni macam construction punya spec. So kalau construction punya spec, dia more for heavy duty. Dia boleh pergi off-road juga sikit and then highway pun dia boleh pakai lah. Dia dual function. So biasa multi axle pun sometimes dia kena pergi off-road sikit. Dia kena go into plantation ke apa yang mana-mana ada project. So dia boleh tahan lah tayar macam ni Continental punya. And lepas tu kita boleh tengok dia dua-dua hub reduction lah. Kalau hub reduction dia ada differential dia dekat axle and then dia also ada lagi satu differential dekat dalam ni. Dia double reduction dia panggil. So that's why sebab dia punya axle ni axle saja 32 ton dia boleh weight dead weight on atas lah. Biasa kalau axle biasa semua 20 lebih ton lah, 20 ton, 26. So yang ni memang kalau dia ada hub reduction dia boleh tahan sampai 36. Sebab tu you tengok dia punya spring pun memang yang the most highest level lah. Tebal. Dia memang tebal. Dia parabolic lah. So dia boleh adjust dengan weight lah apa yang ada dekat atas. So more than that kita juga ada aluminium fuel tanks. So aluminium dia lightweight sikit lah. Dia lightweight and then dia boleh store fuel 500 dekat sini, 350 liter dekat sini. So range dia pun okey lah sebab yang ni memang kalau dia tarik 250 ton one shot, memang dia punya minyak akan makan as usual anything that is carrying full load lah.
So yang ni dia boleh tahan lah, biasa satu trip ke apa dia boleh tahan. That's why we have double tank lah. And yang ni lah yang memang best. V8. Bukan. Oh, okay. V8 dia sebab dia anniversary lah. Dia memang kita punya one of the first V8 diesel engine in the world. Memang kita one of the first. And V8 ni as usual kita tahulah dia punya configuration V. And then dia punya size yang capacity ni 16 liter dia punya engine. 16 liter V8 lah. And as kita dah mention, horsepower 620 horsepower. Torque dia lebih kurang 3000 lah. 3000 Nm Nm torque. So V8 ni basically untuk dia punya engine configuration, dia punya engine stability lah. Untuk horsepower yang tinggi memang V lagi baik daripada inline. Kalau dia lebih kurang 400 lebih 500, dia okey, boleh pakai inline lagi. Kalau lebih tinggi, kita rasa from Scania is more stable to pakai V8 lah, Euro 5. So first Scania truck Euro 5 dekat Malaysia, terbaru first day kita launch dekat sini. Anyway, Euro 5 dekat Malaysia kita punya standard sekarang Euro 2. Masa Euro 2 punya standard, kita dekat Scania kita still pakai Euro 3. Kita always one level above lah. And sekarang we know that in the future dekat Malaysia dia akan increase lagi dia punya Euro. And we know kita punya fuel pun lebih kurang kita ada available as declared by Euro 5 exactly. So very soon government pun akan cakap lah kita hanya boleh ada Euro 5 truck atau Euro 4 truck. So kita dah ready lah Euro 5. Lepas ni tak ada masalah. Mana-mana boleh pakai. And one more thing, kita punya truck semua 100% biofuel. Dia boleh guna. B10, sekarang kita dengar B10, B7 punya biofuel dekat fuel station. Scania semua truck pun sampai B100 boleh pakai. Tak ada masalah. So kalau Petronas ke apa dia increase dia punya biodiesel punya quantity pun tak ada masalah. Kita boleh guna. Fully lah. Okay, kita pergi depan. DRL yang standard, yang klasik. V8. And then kita punya grill. Biasa yang ni dia request. Depends lah on customer. So dia punya operation customer ni dia biasa dia akan pergi sometimes hutan ke atau masuk here and there, so dia nak protect sikit lah dia punya lampu semua. So that is why dia ada ni. And then kita punya ni biasa kalau nak cuci dia punya ni lap semua senang lah, biasa lah kita tahu. Dia boleh sampai 120 ton. Dia boleh what do you call this, support until 120 ton. So kalau kita gemuk pun boleh lah, tak ada masalah. Okay. So sekarang kita dekat cabin Scania. Memang rasa macam hotel sikit kan? Memang biasalah. Memang betul. Dia punya design pun dia nak driver rasa lebih selesa lah. Macam sebab kita buat long hours kan. Dia tak nak semua pun keras macam lori. So cabin dia dengan pintu semua memang design untuk macam kereta. So memang dia light, and dia punya padding semua memang yang premium punya lah. So I tutup pun you mungkin takkan dengar punya. Dia lembut dia tau. Dia lembut. Kuat tapi dia bunyi lembut. Lembut, betul. Dia bukan macam terlalu heavy punya feeling. Dia punya pintu. And then kita so of course banyak compartment kita ada lah. As usual, NTG punya Scania dekat atas ni ada. Dekat sini ada, dekat sana pun ada. So compartment lah, boleh letak banyak barang. And then at the same time, yang ni biasalah dia punya bed punya seat. So yang ni CG20 punya cab lah. Dia ada sleeper cab as usual. Dia ada sleeper bed dekat belakang. Atas pun boleh pasang lagi satu kalau nak. Boleh. Optional lah. Optional lah. Biasa dia ada lah. Kita yang ni optional lah. By request lah. By request. Customize lah. Sometimes customer dia tak nak. Sometimes customer dia nak. So kita on request lah. Kalau nak boleh ada fridge, boleh ada coffee machine, boleh ada microwave. Banyak boleh ada. Up to customer lah. So kita panggil sekarang high cap, normal cap, low cap, and then top line lah. Tapi sekarang yang highline tu dah jadi top line lah. So yang ni is actually high roof. High roof dia lah. High roof dia. So memang kalau kita berdiri pun lebih kurang macam I-173 saya punya height. So memang ada tempat lagi. So kalau kita ada one more level lepas daripada ni, kita ada one more level macam top line lah. Top line. So top line tu dia lagi tinggi. And then this cap pun R cap. Kita ada lagi satu S cap. Yang tu yang paling besar.
4 kan. Yang paling besar. Tangga dan 4 kan. Betul. Ha. Dia ada ekstra lagi satu. Itu lagi. Yang tu dekat Malaysia ada satu sajalah kalau dari Scania. Oh, itu public. So dia S-Cap yang Scania Malaysia punya lah. S5, S4, S460 kalau tak silap saya lah. Dia punya horsepower. Itu memang, itu kalau you 6 foot 6 kaki lebih pun boleh dia berdiri full. Oh. Dia punya kepala takkan reach dia punya top. Memang takkan kena. Syukur selesa. Dia boleh test lah, tengok. Dia kebanyakan model tak ada dan dekat skrin dia boleh tunjuk lah. Oh, dia tunjuk kat sini lah. Yang ni dia just tunjuk oil pressure, tapi dari sini pun kita dah tahulah kalau minyak dia dah kurang bila dia dah start kan. Oh, tapi itulah. Tak pandai nak macam apa. Dekat sini. Oh, bawah ni. Ni pun ada. Oh. Bawah ni. Dia boleh tunjuk. Dan ada banyak lagi feature lah. And then yang power mode semua tahu kan? Power mode biasa yang dah biasa kan. Memang ada different. Memang ada different. Kalau fuel consumption memang ada different. Kalau rasa berat sikit, tak apalah, pergi normal je lah. Dia memang ada beza dia banyak, boleh rasa. Yang driver akan tahulah. Boleh ni ah? Boleh. Dia gunakan bus system. So kalau off pun dia boleh pakai, kalau on pun boleh. Oh, ni dia best. Ini actually 5 screen touch screen lah kita. Optional Bluetooth lah kalau nak. Biasa kita tak letak Bluetooth tapi optional lah untuk siapa yang nak. And then dia ada pen drive, media card semua boleh letak lah. And then of course kita ada radio macam biasa. Radio dia kita ada sinar, tengok apa dia paling sekarang. Sekarang kita dalam mains kan. Memang tak ada line lah. Kalau tak boleh test lah. Tapi okey, dia punya speaker two-way speaker system, dua speaker. So dia memang okey, not bad lah saya rasa. Daripada yang lama pun sudah okey. Sudah okey. So ini memang upgrade. Dia memang dah upgrade. Dia nak jadi macam kereta sikit. Dia punya interior. Dan punya ni berdekat ni apa button-button yang sikit je button dia. Yang ni spek memang kurang sikit lah. Kalau spek yang lagi satu nanti kita akan tengok, yang tu ada lebih. So of course air conditioning punya dia ada semua dah auto dia punya ni. And then yang ni differential lock lah. Tengok kalau dia nak lock dia punya differential. Tapi ni ada 3X. Macam mana tu? Biasa satu je. Dia ni because sebab dia 6x4. Kalau biasa 6x2 dia ada 2 saja. Ada 2 saja. So yang ni sebab dia 6x4, dia boleh lock dua-dua lah. And then yang ni kalau tekan dia traction control. Sometimes dia dah start one side dekat mud ke apa, kita tak nak dia slip kan. So kita boleh off lah traction control dia. Dan yang ni lighting lah dekat atas sama. Tapi memang spek ni kita tak letak banyak benda sebab dia memang workhorse. Dia memang untuk tarik paling kuat. And then biasa customer untuk operation ni, driver pun dia memang takkan ada banyak gadget lah, dia tak suka. Tapi still ada lah, cruise control semua memang macam biasa kita ada. Cruise control, and then volume semua ada lah. Tak ada masalah. Tapi yang tengok dia punya leather ni pun dah macam lain daripada yang lama. Memang dia dah D-shape lagi. So you nak turun naik pun senang sikit. And then dia punya steering feel, boleh rasa stitching dia pun lain sikit. And actually yang ni yang paling basic punya steering. Kalau biasa kita ada dengan chrome, dengan wooden punya, rasa macam Camry sikit. Macam Merc sikit. Memang ada lah, semua tu features ada. Yang ni kita bawa just paling basic lah. Untuk show ni kita bawa yang paling basic. So memang kalau maybe kita pergi truck yang lain, kita boleh tengok lah yang lagi features yang dia ada lah. So dia punya windows pun semua dah auto. Kalau tengok dekat pintu, so dah macam kereta lah. Semua dah auto. Dia punya windows, dia punya lock, central locking, and then adjustment untuk window, lampu, semua macam tu. So ada option untuk auto light dengan auto rain sensor juga ada. Ada option. Option screen akan macam kereta sikit. Dia akan leaning backward. Sebab dia orang kata macam aerodynamic. Tapi kita punya side, kita dah study dengan wind tunnel. Untuk truck macam ni, kalau dia flat and curve macam aeroplane, dia lagi baik. So that's why Scania dia punya space memang akan one of the best. Memang kalau you rasa dekat sini, even the vision dia pun, kalau you tengok, kalau you bawa truck ni, dia punya pillar kecil sangat.
you nak tengok bawah sana baik ke apa ke, senang sikit, lagi senang lah. Memang nak tengok dia punya vision, and aerodynamic dia lagi baik sebab dia tak curve. Kalau dia curve, dia kena langgar and then angin dia akan naik atas, aerodynamic. Tapi kalau macam ni, dia just spread to the side. So kita punya wind tunnel punya efficiency, dia panggil aerodynamic efficiency, memang one of the best, if not the best in the industry lah. Disebabkan one of it, disebabkan benda ni lah. Mirror cam. I memang suka mirror cam juga. Senang lagi, dia dekat screen sini pun dia akan keluar, dekat sana pun akan keluar. Oh, dia dua side. So dia senang, dia tak payah tengok dua side. So dia lagi senang lah. Sebab dia nak yang paling kurang berat. So cap pun yang paling kecil, and then horsepower pun okey, biasa. So memang ni ADR spec kita yang kita bawa. Dia punya cap kita akan pakai P yang paling kecil. Sebab ADR dia memang minyak, petroleum, dia memang tengok dia punya weight dia very sensitive lah. Dia kena ada weight yang sensitif, so kita akan pakai yang paling kecil. Dia punya roof pun tengok dia akan yang not so high punya lah, normal, low roof lah, flat. Kita panggil low roof tapi dia flat lah, memang flat. Decap lah kan? Decap lah. Betul. Decap dengan slipper cap lah. Sekarang biasa decap dengan slipper cap lah. Tapi decap pun dia ada bed dekat belakang lah. Dia boleh pakai bed. And then yang ni actually it is ni 17 cap lah, 17. Kita ada dia punya length 17. So dekat dia ada tempat tidur tapi yang kecil punya. Kecil punya. So yang ni memang kita panggil day cap lah. So bed dia pun kita tak panggil bed, kita panggil resting equipment. Tapi boleh tidur lah, liner lah, memang besar jugalah. Sebab kita semua European spec. Dia orang punya size memang besar. Untuk kita memang okey, dia tinggi lagi. Untuk kita punya size memang selesa lah, memang selesa. Dia satu. So okey, truck ni punya special, actually dia punya safety features. Not just because dia ADR lah, semua Scania pun boleh dapat. Tapi yang ni, customer ni, and also kita ada bincang dengan dia memang suka sangat safety feature. Macam kereta kita sekarang ni, kita tahu Myvi baru semua ada auto braking, AEB, dia ada lane departure semua kan. Truck ni pun ada. So dia ada satu kamera dekat atas sini, and then dekat bawah dia ada satu radar. Radar untuk distance sensor. So benda ni memang is actually untuk for example auto brake, dia akan pakai kamera dengan radar. Kalau dekat depan ada apa-apa kenderaan tiba-tiba masuk ke, sudden brake ke, kalau kita punya as a driver kita tak sempat brake, dia akan stop. Dia akan brake untuk sendirilah. Macam kita tengok Myvi punya advertisement semua kan, sama juga. Dia akan brake. And then dia juga ada lane departure warning. So let's say lah kita bawa truck and then tiba-tiba macam mengantuk ke atau accident ni lah, dia terkeluar lane sikit, dia akan ada buzzer, dia punya seat akan ada vibration, ada lampu. Dia akan alert driver untuk okey, kita dah pergi lane, kita balik sini. So macam samalah macam Honda Sensing, semua sama punya feature sekarang truck pun sudah ada. And kita actually ada more than that lah. Yang ni kita punya rain sensor lah. Auto wiper lah. Auto wiper lah. Auto wiper. Kalau hujan, dia akan on. Heavy pun dia akan fast. Kalau heavy dia akan fast. Kalau dia less, then dia akan slow down. Dia sudah macam kereta juga lah, sama. Dia auto light juga. Dia auto light. Yang ni spek ni tak ada, tapi kita ada option lah. So kita punya memang semua yang sekarang kita buat 90% custom made. Kita custom untuk customer. And dia bukan macam kalau kereta, okey kita beli BMW, kita custom made kena bayar lebih sangat kan. Untuk truck tak ada. Dia memang kita fokus on each customer, dia punya requirement, dia punya business macam mana, kita ikut macam tu. And also most importantly, driver punya input lah. Biasa kita driver pun bagi banyak input. Okey, I nak rain sensor ke, I nak benda-benda macam ni, dan kita akan masukkan lah kalau dia nak, kalau boleh. So, samalah. Dekat sini kalau dekat luar, tayar dia 295 Bridgestone punya tayar. Biasalah, dia punya spek dia untuk regional long distance lah. So dia takkan makan, tayar dia bunga, dia takkan makan banyak. Dia boleh tahan. Yang ni tak ada. Sebab yang ni as usual customer pun tak nak, and then kita pun tengok macam not using, banyak tak use, so kita tak letak lah. So semua storage dekat dalam jugalah spek ni. And then fuel tank lah, fuel tank 400 boleh tahan juga sebab ini tak makan minyak banyak. Ni memang efficient.
Ni memang kalau kita compare dengan kereta macam kereta Myvi lah, lebih kurang. Yang kalau dekat road untuk kereta paling efisien Myvi, I boleh cakap memang Scania model ni memang. Dengan Myvi ya. So bukan consumption dia. Kalau kereta kita compare Myvi memang to consumption best. So lori I boleh rasa yang ni one of the best lah. I boleh cakap. Ya, 6x2. So dia ada liftable axle lah dekat belakang. Dia ada liftable axle. Bukan, sebab yang ni 6x2, yang ni aja akan pusing dia drive. Yang ni is a follow trailing axle, dead axle lah dia panggil. So dia punya design lain sikit. Yang ni ada axle, drive axle dekat bawah, dia ada drive shaft macam tu. Yang ni tak ada lah, dia kosong lah. Saya memang dapat Alcoa. Dia memang untuk ADR kalau petroleum memang kena ada aluminium. Memang kena guna aluminium. So memang Alcoa lah. Alcoa punya aluminium. Okay, so as usual lah, kita punya LED lampu semua fully LED. No bulb ke apa dekat belakang. Semua fully LED. And then of course, as usual lah, ADR dia kena ada benda ni. Kalau tak, tak boleh lepas. And then special fifth wheel ADR untuk tanker dia akan rendah sikit lah. Dia memang rendah sikit. Supaya dia nak pakai tanker. Kalau tidak dia punya ni dia tinggi kan. Biasa dia tinggi. Dia lebih tinggi. Yang ni biasa dah 40mm, yang ni saja. Sekarang yang ni kurang sikit, and then ni pun dia yang paling rendah punya lah, 150mm saja. Kalau tak biasa dia 250, 220, lebih kurang macam tu. And then ADR punya spek dekat atas memang kita akan pasang semua ni lah. Fire shield. Fire shield supaya fire dia kalau ada apa kebakaran dia ada safety sikit lah untuk depan dengan belakang. Okay, and then kita boleh pergi dekat sini pun kita ada side cover. Kalau macam biasa punya truck bukan semua akan ada. So ADR kita akan pakai lah benda ni. Dia punya macam metal lah dia punya. Yang ni low cap. So low cap memang ketinggian dia tak boleh berdiri lah. Jangan cuba berdiri lah. Nanti terhantuk pula. Okay, ada lampu cantik. So yang ni sebab low cap dia punya storage lain sikit lah. Dia takkan macam R cap ke atau high cap ke, dia akan macam kurang sikit lah. You boleh letak sikit benda sini. And then lampu pun dia punya option lain sikit lah, dia akan kurang. Tapi tengok bawah sini dia punya option dia ada banyak. Dia ada safety features, liftable axle dia ada banyak. And then of course same lah, aircon dia sama, dia automatic. Screen pun kita letak yang sama sebab customer tak nak. Tapi yang ni main feature, parking brake. Parking brake. Ni dah macam BMW dah. Ni dipanggil parking brake macam mana kan? Electro-pneumatic parking brake. Electro-pneumatic. Sebab pneumatic angin, elektronik lah. So dia pakai elektronik and also akan control dia punya angin untuk buat dia punya brake. Spring brake lah. Macam ada dua function. Auto hold. Auto hold. Auto hold. So auto hold memang you nak off pun boleh, tapi biasa banyak kita akan pakai lah. So let's say kita traffic jam ke apa pun, you tak perlu letak dekat brake saja. Kalau dah stop, boleh lap. Kalau dia gerak, just tekan minyak aje. Tak payah tekan handbrake, tekan apa. Dia akan lock handbrake dia on its own. So memang feature ni berbaloi lah. Ada feature ni. Dia memang how to say, quality dia okey lah. Berat juga benda ni. Besar ya, senang nak tarik. Senang. And then of course as usual battery master switch. Kalau ADR kena ada lah benda tu. Kita ada. So this is all the liftable axle lah. Axle punya lift and all the other features dia ada dekat sana. Itu untuk manual mode. Manual mode? Bukan, menu ring. Menu ring tu? That means dia kalau nak gerak slow sangat, dia ada crawler gear dia boleh setting dari sana juga. Okay. Not just from the gear dekat atas lever sana lah, sana pun dia boleh. Dia punya external lah ni. External punya switch lah. Betul. Dia akan selalu on. Kalau kita off pun, bila off engine on balik, dia akan on balik. So yang ni lane departure lah. Tengok kalau truck tu pergi luar lane, dia akan bunyi dengan lampu lah. Dia akan keluar. Kalau tak ada line, memang pun. I ada satu colleague, kereta dia pun ada I think Hyundai, satu kereta lah. Sama juga, kalau dia tak boleh detect lane, dan kita kena take over. Kalau tak, dia memang berbahaya lah. Sama, ini just memang kita memang fully drive. Tapi let's say kita dah mengantuk, kalau ada lane, bagus lah. Kalau tak ada lane, tapi no dia extra features lah kan. Extra features. Ada pula. Tapi yang ni dia cakap memang kena ada ke? Bukan. Oh bukan. Customer ni memang nak.
sebab dia memang safety. Dia rasa of course kebanyakan kalau highway, kalau ada lane bagus lah. Dia ni memang untuk highway. Kalau lane departure memang untuk highway. Dia fungsi pun lepas 60 km saja. So kalau ada lane and dia tertidur, dia pergi lane lain, dia akan buzz lah. Seat dia ada sensor dekat bawah sana. Sensor dengan vibration. Yang bawah ni AEB lah, auto brake. Kalau dia yang tadi saya cakap yang kalau ada kereta yang sudden brake, dia akan brake kan. Dia depends lah, dia ada calculation, tengok speed. Kalau dia speed dia lebih dan kalau jauh pun dia dah brake, dia akan stop sekarang jugalah. Kalau dia bukan jauh sangat and then dia speed pun tak beberapa laju, then of course dia akan pergi dekat lagi lah, dia boleh brake. Dia punya distance I rasa 200 ke 300 meter, depends lah. Dia enough to cover speed up to 90-100 dia boleh cover. And dia punya starting speed dari 15 km lah, almost dia akan on lah. Boleh tidur. Walaupun dia day cab, tengok dia punya brake, dia memang besar juga. Dia 160 mm lah. Kalau yang sleeper dia 200 mm. Sebab I pun 100 and macam I cakap tadi, 173 cm. And then saya punya height pun kalau kaki pun 5'8 lah, 5'7, 5'8. Tapi okey, ada lagi tempat. Tapi just macam kalau nak berdiri tak boleh lah. Memang berdiri tak boleh. Tapi ni untuk cakap bukannya untuk long haul kan? Dia actually boleh juga. Long haul boleh. Tapi of course kalau you ada yang sleeper cab and all, better lah. Tapi ADR dia memang control juga dia punya hours yang dia operate. So sebab tu is not so is okay lah, dia boleh tahan lah. Kalau dia macam almost 24 hours ke apa, mungkin dia not so conducive lah. Tapi still untuk macam you kata tadi, untuk Malaysia punya orang I rasa okay. Kita punya height lah, kalau kita 5 kaki, almost 6 kaki boleh. Tapi okay. Yang ni rasa okay. Yang ni kita kalau lihat. yang Dia dah adjust. I rasa dia dah dengar you punya komen dulu. Macam tarik ni macam nampak lagi cahaya matahari. Oh, that means sebab yang tu memang cap pun dia tinggi lah. Mungkin sebab tu. Yang ni tinggi ni. Ni still okay lagi lah. Okay, lagi satu feature I belum cakap dengan you. Dekat sini kita ada airbag. Kalau you boleh tengok dia punya. Oh, ada tu airbag. So yang ni ADR memang kena ada lah. ADR punya spec. Dia satu saja. Untuk passenger memang untuk truck takkan ada. Sebab kalau you pakai safety belt, memang you takkan kena apa-apa. Sebab distance dia jauh. Tak, kalau sini memang you akan kena steering kalau tak ada airbag. And also one more thing, kalau you tak pakai safety belt, memang airbag takkan keluar. And in this case, kalau dekat sini I duduk, I pakai safety belt, walaupun ada airbag ke tak ada airbag, dia memang macam tak beza untuk passenger. So biasa passenger side takkan ada airbag. Tapi kita ada lagi satu feature, first in Malaysia I feel for Scania, curtain airbag. Truck ni ada curtain airbag. So dekat atas sana, you boleh tengok dekat dalam atas ni. Atas lagi, itu. Dia ada airbag, side airbag macam kereta kita dengar ada 6 airbag, semua side airbag, curtain airbag kan. Yang tu lah dekat sana. Dia tulis airbag sana. First in Malaysia for Scania. So dia akan roll down. Roll down. Dia buka. Kalau let's say kita langgar depan, langgar side, memang steering punya airbag dengan side airbag akan keluar. Tapi function dia yang paling most function is bila kita roll. Kita ada tengok lori yang roll juga kan. Dekat highway pun sometimes mungkin kena avoid something ke, kita roll, dia akan keluar. So kita punya kepala dia takkan hantam lah dekat sini, dekat dia punya cermin, and dia akan on untuk 6 saat. So let's say kita jalan 80 ke 90, you dah roll, you dah tiba-tiba dah roll, bukannya you akan stop, you akan roll, you akan slide juga sikit. So dia akan on untuk 6 seconds. Sebab airbag biasa kalau you tengok, dia akan keluar, dia akan masuk balik for safety reason. Dia tak nak suffocate driver. Tapi side dia okey lah, sebab you langgar pun you akan tidur jugalah. So dia memang akan on untuk 6 second, dan dia akan deflate lah. Dia akan deflate slowly lah. Basically dekat Scania sekarang kita dah involve banyak feature, safety feature macam kereta ADAS. Kita panggil ADAS. So ADAS basically dia Advanced Driver Assistance System. Macam saya katalah, macam Myvi sekarang ni, dia ada semua Adaptive Cruise Control, Advanced Emergency Braking, Anti-Lock. You boleh tengok satu list sini. Blind Spot Warning. Yang Electro Hydraulic Power Steering ni yang one of the best, sebab dia ada auto return dia punya steering. Steering untuk driver kalau kita drive,
kalau kita dah full turn, dia akan auto return balik. Kita tak payah pusing, jadi letih kan. Dia ada auto return. And then dia macam kereta juga. Kalau low speed dia akan senang, dia easy to turn. Kalau high speed highway dia akan keras, macam sport sikit. Dia auto. And then dia ada EBS standard. Kita punya truck semua pun ada EBS standard, tapi kita include dalam ni lah. ESP juga ada, electronic stability. And then tadi yang kita ada cakap tadi, advanced emergency braking, auto brake lah, auto brake, adaptive cruise control. Dia cruise control, you boleh on, dia akan ikut kereta depan. Let's say tak ada kereta, kita letak 90, dia pergi 90. Kalau ada kereta dekat depan, dia akan slow, dia akan brake sendiri. Kita tak payah tekan pedal, tak payah buat apa. And then kalau dia dah pergi laju lagi, dia akan ikut sekali sampai 90. So kita punya brake dengan accelerator memang tak payah tekan, mana-mana pun tak payah tekan. And then lane change collision prevention. Tadi macam lane departure warning, dia keluar, dia ada buzzer. Yang ni dia pusing balik. Dia punya steering akan pusing balik, auto. So kita driver tak perlu buat apa. Kalau dia dah keluar, dia akan pusing balik. And lane keep assist ni memang best lah. Dia macam autonomous, hampir 90% autonomous. Kalau kita dah letak cruise control, adaptive cruise control, dia akan ikut speed yang kita set. Kalau kereta dia brake, kalau tak ada kereta dia tekan balik. So kita tak buat minyak. Kalau dengan ni, steering pun tak payah. Just letak tangan saja cukup. Dia akan ikut kalau lane dia okey, of course lane dekat Malaysia bukan semua okey, tapi kebanyakan lah highway lah, long distance semua. Kalau lane dia okey, dia akan baca. Dia akan pusing sendiri. Kiri, kanan semua dia ikut. Macam kita punya Proton X50 lah yang baru. Dia boleh buat auto drive kan. Kita punya lori pun boleh. So memang banyak lah dia punya feature yang baru kita dah available. So kalau yang semua ni optional feature ke? Okey, bukan semua optional. ABS, Scania semua pun sudah ada. Memang standard. EBS, electronic brake system, memang semua pun sudah ada. And then yang lain memang optional lah. Depends on the spec, depends on the customer. So it's optional. So yang ni rollover side curtain airbag, one of the first lah dekat Malaysia for Scania. Airbag dia besar ni lah. Dia punya window dia akan cover. Kalau side impact, rollover kita dah roll, yang ni lah airbag dia akan keluar. Memang you boleh tengok lah berapa, how strong is it. ni kalau kena. Tapi ni lagi baik dari you langgar cermin. Sebab bila kita accident, kita rasa macam okey, tapi dia punya speed memang terlalu tinggi. Orang yang pernah accident boleh rasa lah. I pernah sekali lah dekat kereta lah. Tapi untuk truck sama lah. Kalau you roll over, memang you kena ada keras punya macam ni. Sebab you punya kepala akan hantam cermin mata tu, cermin glass lah, cermin dekat side tu. It will hit very hard. So kena jugalah ada safety sikit. So itu sajalah for now our safety features. Semua yang baru dekat Scania untuk NTG punya truck semua sudah ada available. Untuk customer pun boleh order, untuk driver pun untuk boleh rasa semua ni. Mostly convenience feature lah, sebab kita spend banyak time dalam cab kan. So memang reduce keletihan tu, increase enjoyment untuk kita bawa truck. So itu sajalah dari sekarang for Scania.